Ahí viene Pablo. Bien ahí, bien ahí. Bueno, acá estamos en los 5 puentes. Y Mati ni se baja de la moto del frío que hace. Pablo, acá estamos. No, va tomando color todo. Bueno, acá están los 5 puentes. Acá tenemos uno, allá está el otro. Allá adelante está el otro. Así que hermoso. Muy, muy lindo. Acá vemos a Hugo, que se va a agarrar de la liana que se agarró Diego. Vamos, vamos, vamos. Agarrar el dron, Hugo. Vamos, pero sube bien. Pero la subió mejor que todo. Mirate. Un fenómeno. Bueno. Iron Man. Viene subiendo. Bueno, ahí estamos en el puente. Ya están las fotos. Ahí viene Diego. Suban, suban. Está buenísimo acá arriba. Te va a encantar. Mira, te lo voy a filmar para que tu novia tenga la imagen de Iron Man. Cómo sube. Se agarra de la liana, onda Tarzán. Vamos, vamos. No te me caigas. No se caiga, por favor. No, el problema no es subir. Dale, dale. Uy, yo lo vi el pollo. El otro Diego. Diego el mayor. Pero este viene bien, mirá cómo subió. Mejor que todos nosotros. Diego el mayor. Viene caminando. Tiene tacos. Claro.
Bueno, acá vamos a pasar unos caminos de barro tremendo con unos huellones. Hola, yo sobreviví. Acá estamos todos, sobrevivimos todos. Enfoca esto. Ahí está, mirá. Mirá, Prueba. mirá cómo está esa moto. Bailarina sobre hielo. Mirá. La mía está. Mirá la de Hugo. Maquinón, la scrap. La metió en el barro. Mirá las ruedas. Mirá acá, está enfocando. Barro puro, Mirá cómo está. Mirá la KLR. ¡Ah! Esta es la comida, esta comió barro. Mirá. Así que, no, un camino espectacular. Barro, mal. By Matías, el barro. ¿Cómo le gusta andar por el barro, Matías? Así que bueno, vamos a seguir avanzando.